إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم، وخصوصا إلى رسول عبد القادر الجيلاني محمد بن عبد القادر إلى روح شيخنا بركتنا مولانا الشيخ الزايد إلى أصولهم وفروعهم سنة مشايخنا وعلمنا ديننا وقرابتنا وبالحقوق أجمعين من الله المسلمين جميعا بالرحمة والمغفرة. هذه النية على كل من حضرة النبي وآله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتدخلنا مع أشكال حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني فهم قريب شيخنا وربنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني وقال رضي الله عنه. وفي الحديث أيضا, itu kah? Dan pada satu hadis pula, ثلاثة, tiga, مهلكة, nang membinasakan. Ini tiga nang membinasakan. Pertama, شح مطاع, bakhil nang dituruti. Ya kah? Jadi sifat bakhil itu jangan dituruti. Karena apa? Karena sifat bakhil itu, sifat pamalar itu, itu membinasakan itu. Nah, itu. Jadi lamun kita ada tagarak hati itu handak berbuat kebaikan, khususnya kita itu bari mambari itu jangan kaina-kaina, lakasi aja langsung. Nah, itu kaina banyak hantunya. Nang asalnya jadi bisa kada jadi, handak bari mambari, ya hantunya banyak. Nang handak misalnya banyak jadi sedikit, ya kah? Nang sedikit pulang, sedikit pulang. Contohnya 1 juta handak bahadiah, asa sayang nah jar. Kan, handak kada jadi tak. Tagal diujari bini banar aja, nang bini jangan kada lah jar. Itu melarang sagan abah uma pahalanya. Aja, handak ai cuma sedikit saja gin jar. Sadikit tak, 100 ribu aja kan, mantuk 1 juta 100 ribu. Ujar hantunya pulang, ai ja kabanyakan 100 ribu tu. Baik nang 50 ribu aja ya. 50 pulang. Ujar nafsunya pulang, kada usah gin jar, 10 ribu aja gin, 10 ribu pulang. Aja buat ai. Nah, mana ngarannya ka bakul, urang bapintaan. Angsul lah jar. Berapa angsul mang jar? 9.500. Berapa nang tasumbang? 500 rupiah. Angsulnya 9.500, 500 rupiah. 500 ribu rupiah. Masya Allah, mantuk 1 juta kurang jadi 500 rupiah. Jadi malaikat bingung aku mencatat mun niatnya urang nintu lah. Sagan arwah ubah, arwah abah, arwah uma, arwah kai, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Oh, tabuat barataan. Dari arwah, dari tumatan zaman Adam sampai zaman Hawa sampai zaman corona. Ya kah? Nah, itu. Dangarlah barataan, dangarlah, jelas kah suaranya, jelas ya kah? Jelas ya kah? Benar. Benar, Bah. ثلاثة مهلكات, ini satu penyakit yang luar biasa lah. Nah, ini. Jar mambinasakan ini. Nang kedua, وهوى متبع, dan keinginan-keinginan nang kada bagus diumpati terus. Ya kah? Keinginan-keinginan tuh nang kada baik itu diumpati tarus, dituruti tarus. Ini mambinasakan jua ini. Ujar hati, aja kita melihat PM biip, yuk, ya. Hati nih, biip kada tahu jua nah, apa ngarannya nih, enggak. Ujar hati, ayo kita melihat anu yuk, ya. Ayo kita, nah, hati nang kada baik, kada baik, suruhan nang kada bagus tuh dituruti, itu termasuk nang mambinasakan, ya, nah. وإعجاب المرء بنفسه, dan apa? Nah, i'jab artinya merasa bangga seseorang dengan dirinya. Ini nah merasa bagus inya. Padahal banyak banar kada baiknya kita, ya itu merasa bagus jua. Han. Bahkan sampai maatasi nang kakawanan pulang. Bisian kakawanan. Ya kan, nah, hati-hati. Nang nyata dulu gawian kada baik, merasa baik. Bungul kah pintar kah? Aku betakun dulu, nang nyata tuh gawian seorang kada baik dah. Merasa pulang baik, napa ngarannya ninta? Bungul kah pintar kah? Hah? Sama haja jar guru, iya tuh deh, bungul pintar lah. Ya Allah lah ninta. Artinya jangan sampai kaya itu kita lah. Wa kana Syekhu Al-Kabir Ibnu Sayyidi Ahmad bin Rifai rahimahullahu yaqul, adalah Syekh Al-Kabir Sayyidi Ibn, apa ngaran, Ibnu Sayyidi, anak Sayyidi Ahmad Ibnu Rifai, anak Rifai rahimahullah taala yaqul. Siapa yuk? Apa ujar sidin? Ujar Syekh Al-Kabir ini tadi. Ya kah, Syekh Al-Kabir ini anak Sayyidi Ahmad. Ya kalo, Sayyidi Ahmad anak Ar-Rifai. Nah, Ahmad Ar-Rifai seorang wali Allah Ta'ala jua, ada bisian anak ngarannya Al-Kabir, Syekh Al-Kabir. Man ra'ahu nafsahu, man ra'a nafsahu 'alal ikhwan, dan barang siapa melihat dirinya itu lebih atas kakawanan, 'ala itu lebih atas kakawanan. Nah, ini faqad fataha 'ala nafsihi babaz zillati wal hawan. Maka sungguh telah terbuka atas dirinya itu pintu, apa namanya, kehinaan dunia, wal hawan, dan kehinaan. Ya kah? Artinya apa? Babaz zillah itu pintu kehinaan dunia dan akhirat. Itu wal hawan sama kurang lebih kehinaan jua. Nah, jadi apabila urang tu lah katuju maatasi kakawalan, merasa labih dirinya itu pada kakawalannya. Siapa haja kakawanannya. Nah, nintu. Walaupun ya kalo inya bisian kalabihan, ada merasa dirinya bisian kalabihan. Ya kalo, pun kada boleh jua kita. Nah, karena kita kalabihan itu minallah, dari Allah, bukan dari kita. Diri kita ini kada bisi kalabihan. Nang ada kalabihan tu Tuhan, barian Tuhan kita. Jaka bisa membaca Quran tu barian Tuhan. Jaka bisa membaca kitab tu barian Tuhan. Ya kalo, anugerah Allah Ta'ala, bujur kada? Hah? Nah, itu jangan merasa diri kita itu napa lebih dari kawan kita, malah lebih daripada kawan kita. Itu dibukakan Tuhan kena pintu kehinaan dunia akhiratnya. Artinya orang itu napa tahina dunia akhirat kena. Nah, itu tuh, itu luar biasa itu. Itu luar biasa, pelajaran yang luar biasa supaya kita ini jangan ada bangga di hati kita ini. Ya Allah, kelebihan itu minallah, milik dari Allah. Ya kah? Nah, itu sugihnya dari Allah. Bujur kada? Bujur kada? Ai, imbah kita kada ada lagi, siapa nang mawarisi kasugihan kita? Urang kalo, urang kada? Nah, urang. Ai, mun bini kita sudah, apabila sudah tak kita tak ka kubur, bini kita sudah jadi urang sudahnya. Jadi urang sudah. Kenapa? Ai, bila cerai, inya kawa kawin, bila kita maninggal, kawa inya kawin ke lain, kan urang ngarannya sudah. Ayo, jangan dibanggaakan, jangan merasa labih daripada kakawanan. Apalagi nang kada bisa kalabihan jua. Ya kalo, tukang haur-haur misalnya, merasa pina bisa kalabihan. Artinya, lu, apa ngarannya, ada, bangga misalnya, labih pada kakawanan, jangan. Apalagi misalnya malabih pada paguruan, baginya amun kawanan haja kada, ya kalo, kada boleh, apalagi nang kakawan, apalagi paguruan misalnya. Ya, itu. Marasa alim misalnya, padahal seorang murid nih, maka marasa alim lah. Pikirakan. Ya kalo, ai guru mah, guru nah, ya kan, nang alim tu guru, ya kan, murid bang, tatap bungul salawasan, ya kita nih tatap saja bungul salawasan. Kenapa? Karena nang alim tu paguruan, paguruan kita tu, ya kalo, kaya itu lah. Sampai kan masuk ke dalam surga, yang alim tu siapa ngaran? Nang paguru, tatap paguruan kada? Tatap paguruan kada? Nah, tatap paguruan. Di dalam surga kah? Nah, ini. Wa kana Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini. Nah, ya kah? Rahimahullah ta'ala yaqul. Dan adalah Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini. Nah, kok ujar sidin lah. Rahimahullah ta'ala yaqul. Man ra'a nafsahu ala ahadin hurima madadahu. Nah, ini. Ya kan, barang siapa melihat atas dirinya lebih salah satu, lebih dari, lebih atas seseorang, Hurima madaduhu, diharamkan keberkahnya, haram berkatnya, haram pertolongannya. Itu. Apabila hati kita nih merasa baik lawan murid kita kah, guru nih merasa baik lawan murid, termasuk itu jua. Ya lah, ya kalo, pemimpin termasuk baik lawan, termasuk merasa baik daripada nang dipimpinnya, termasuk kada dapat berkat kita. Apalagi murid misalnya merasa baik pada guru, nah ini masya Allah, ini dua kali kuadrat ini tertegah ini ngarannya, artinya tertegah berakatnya ini, ya Allah, wah guru tuh jar, terbaik aku di sini, anu jar, lawan telangkar aku jua sidin tu jar, han. Dasar bujur maka dasar bujur, langkar inya pada perguruannya. Wah. Nah, jadi mari bila merasa hati itu bagus, itulah termasuk apa ngarannya, nang apa ngarannya, orang nang dibinasaakan tadi lah, haram keberkatannya, kada dapat berkatnya, kada dapat apa ngarannya madad bantuannya, pertolongannya. Orang nang merasa diri inya itu lebih daripada seseorang itu tadi. Nah, hatta lawan anak buah kita, anak buah kita pun kaya itu jua sama, baisi anak buah sing banyakan misalnya, itu anak buah napa haja nih, ya kah? Merasa baik diri kita pada itu, itu pun artinya napa, sudah termasuk kada beberkat, artinya kurang berkatnya itu. Nah, hati aja, hati aja. Lamun kita misalnya diri kita tuh kada merasa lebih pada orang lain, ya kalo, tabaik orang pada saurang, tabaik orang pada saurang, itu kada mengurangi kelebihan yang diberi Allah Ta'ala. Kalau misalnya suara baik tuh, ini, oh, suara itu lebih baik daripada saurang misalnya, ini baik suara, ya kalo, saurang ini baik suara, oh, jar saurang itu tuh lah baiknya pada saurang suara tuh, misalnya dah, adalah bakurang suara kita yang diberi Tuhan tadi, nya barian pang, kada ada nang wani menguranginya, kada ada kurangnya, kada ada kurangnya. Nah, itu. Ya Allah, alim misalnya bisa baca kitab, jadi saurang tak bisa inya pang pada saurang, pada saurang bisa baca kitab, kurang lah dikurangi Tuhan lah wadah kita, nang kita bisa baca kitab, kada. Ini anugerah Allah. Nah, itu. Jadi kita nang merasa, apa ngarannya, merasa urang lebih baik daripada saurang, itu kada mengurangi Tuhan kelebihan yang diberi Allah Ta'ala lawan kita. Kada dikurangi Tuhan, malah ditambah Tuhan nang kaya itu. Bahkan urang nang merasa nang baik saurang pada urang, baik saurang pada baik saurang, urang kada baik, ya kah? Ya lah. Nah, itu kena mendapat kehinaan dunia lawan akhirat itu tadi. Nah, hati-hati banar nang kaya ini. Jagalah hati lentera apa hidup ini, jagalah hati titipan ilahi. Wah, itu adalah siapa itu? Ajun. Ini diingatakan nah, jangan sampai kita ini buruk sangka lah. Ini kisahnya pasalnya kitab ini buruk sangka kisahnya kan, supaya jangan buruk sangka. Wa kana Syekh Muhammad As-Sanawi rahimahullah yaqul, dan ada Syekh Muhammad As-Sanawi rahimahullah ta'ala yaqul, berkata sidin. Napa yaqulu? La yuslabul faqir, tidak dicabut kewalian. Ya kah? La yuslabul faqir, tidak dicabut akan kewalian seseorang. Wa yu'khadzul alimu, dan tidak disiksa akan orang alim, illa, melainkan. Nah, ini inda ru'yati ahadihima nafsahu ala ikhwanihi. Melainkan ketika melihat salah satu keduanya akan dirinya lebih atas kakawanannya. Au ghaflatihi, atau lupanya, anillahi ta'ala, daripada Allah Ta'ala. Nah, ini jadi siksaan urang alim tuh. Dan apa, wali itu bisa dicabut apabila inya itu merasa dirinya lebih baik daripada orang lain. Nah, itu dicabut kawaliannya. Ya enggak? Orang wali dicabut kawaliannya, orang alim itu disiksa. Karena apa? Karena inya itu lebih, hatinya itu lebih baik daripada orang lain. Apabila hatinya lebih baik daripada orang alim, apabila hatinya itu lebih baik daripada orang lain, walau bila orang itu wali, dicabut kawaliannya. Apabila orang alim itu disiksa, disiksa orang alim itu tadi. Han, kada gagampangan merasa, jangan merasa baik, ya kalo. Kalau pina misalnya tajakan kupiah misalnya, boh, wahini jar kakamu taklim aku ya, buktinya tajakan kupiah pun pisit banar ya. Inya kada pisit kadanya. Nang penting hati itu jangan sampai pembaiknya saurang. Itu aja. Hati itu nah dijaga. Wali Allah Ta'ala aja maka itu. Bila ada merasa baik pada orang lain, dicabut kawaliannya. Orang alim apabila merasa baik dirinya, dicabut amalnya, disiksa. Orang alim itu tadi, apa kita orang awam nang kaya ini nah, merasa baik, nah kada bisin pangkat napa-napa, wali kada, orang alim kada, bungul iya, wali kada, wala iya, ya lah, merasa baik pada orang lain pulang. Oh, jangan kita, jangan, belajar tawadu kita. Walaupun lawan kakawanan kita. Ya kalau kakawanan, arti kakawanan tu orang Islam seberataan dah. Seluruh orang Islam, lebih baik orang Islam, seluruh Islam daripada saurang. Bahkan apa, lebih baik daripada binatang daripada saurang. Pandangan harus kaya itu. Hayam, itik, cacak, apa saraba macamnya lebih baik binatang daripada saurang. Karena saurang apa? Bal hum adallu, bahkan lebih sesat daripada binatang kita ini. Kenapa jadi sesat daripada binatang? Imbah anu napa? Walahum qulubun la yafqahuna. Baisian hati kada ingat lawan Allah. Baisian mata ya kala itu kada melihat lawan ulahan Tuhan ya kala. Eta baisian talinga la yasma'una biha, kada mau mendangar talinga yang bagus-bagus, enggak nang kada handak, nang kada baik terus. Kan itu lebih sesat daripada binatang ngarannya eta. Eta walahum qulubun, walahum apa? Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka baisian mata cuma kada dipandangakan mata itu kepada ulahan Allah Ta'ala. Katuju melihat nang beheno-heno aja. Nang pina ganal si Burit, Rukayah, apa ngarannya itu? Apa, lagu apa ngarannya itu? Rupiah yang ganal burit, Siti Rupiah. Nah, itu aja nang diitihi. Jangan ai. Apa itu Siti Rupiah? Itu nang ganal burit. Di rumah ada aja, mana ganal lagi. Ya kala. Bah, nah ini luar biasa nah. Diingatakan lah inilah. Wa kana Sayyidi Ali Al-Khawas yaqulu, dan adalah Sayyidi Ali Al-Khawas yaqulu berkata, alamatu man kamulat riyadatuhu li nafsihi alla yara nafsahu ala ahadin minal muslimina. Nah, ini curit ini luar biasa. Tanda orang yang sempurna kepada Allah Ta'ala itu riyadatuhu oleh latihannya. Tanda nang sempurna tuh, orang nang apa ngarannya, alamat tanda orang nang sempurna kepada Allah Ta'ala itu riyadatuhu, latihannya, linafsihi, bagi dirinya itu, alla yara nafsahu, tidak melihat ia akan dirinya, ala ahadin, atas melebihi satu orang minal muslimin, daripada orang Islam. Inya dipandangnya orang-orang Islam sabarataan itu lebih baik orang-orang Islam sabarataan daripada dirinya. Inya kada memandang satu pun daripada orang-orang Islam itu lebih baik daripada inya. Inya nang, inya anu orang Islam nang baik, saurang kada. Oh, ini ngalih banar maandak hati lah nang kaya ini nih. Kadang-kadang kita boh, ada juga ilmu sedikit, belajar sedikit, wow, lalu kaya pa alimnya ai lagi. Mun di Facebook sudahnya, misalnya tuh. Padahal, masya Allah, bismillah, hati-hati, hati-hati nang kaya ini nah. Ya Allah, malajari sifat hati kita tuh tawabu. Man tawadda'a rafa'ahullah. Barang siapa tawabu, ya Allah, merendah diri, diangkat oleh Allah Ta'ala, ya kala. Nah, itu. Fa inna min sya'ni ahlillahi ta'ala, maka sesungguhnya daripada keadaan orang-orang napa ngarannya ahlillahi ta'ala, orang-orang nang napa sampai lawan orang-orang nang napa ngarannya makrifat lawan Allah Ta'ala itu, annahum, sesungguhnya mereka, yarawna nufusahum, mereka itu melihat akan diri-diri mereka, duna kulli ahadin, di bawah tiap-tiap seseorang. Pokoknya di bawahnya merasa di bawahnya itu pun di bawah, di bawah hati itu merasa di bawah. Nya, nah, orang lain nang di atas. Nah, itu pandangan hatinya dah. Walaupun nya bisian kelebihan. Ya lah. Cuma hati ini nih, hati, mainan hati kita. Nah, itu. Nah, itu. Jadi rame kalau di majelis tuh lah, betatawaduan luar biasa raminya. Itu tawadu kan, ari tawadu itu bah. Pian kae nang bisa, ulun ni jarang banar, ulun ni di pangulir, pian ni rajin. Nah, itu tawadu tuh pandiran urang nang kaya itu tuh. Ya Allah. Bila dipuji urang tuh lalu marandah bahanu. Nah, itu tanda-tanda urang nang tawadu nang kaya itu tuh, bila dipuji urang, oh, aku teh tahu lah. Di sini dasar bujur, aku ni pang baik sudah. Nah, ya deh. Aku ni dasar parajinnya, oh, nya bila urang nang, bila aku, ya sudah taakuinya. Aku tuh bila dipuji urang himung, ya kah? Nah, itu. Nah, hati-hati banar inilah. Napa ini, ya kah? Nah, itu fala yarawna lahum maqaman aliyan, nah, ya lah. Maka tidak mereka itu apa? Melihat lahum bagi mereka maqaman akan satu makam aliyan nang tinggi. Walaupun beisian tuh lah, ibarat dimuliakan urang sidin ya kalo, dicium urang tangan sidin ya kalo, inya dasar memang ahli ilmunya, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf, inya menguasai, tahu haja. Cuma sidin, cuma urang itu tawadu inya, tawadu, kadada beisian makam apa-apa inya. Ya kalo jabatan pangkat napa-napa kadada, aku ni urang biasa aja jarnya. Kaya ikam jua sama urang awam bungulnya kaya ikam jua aja. Padahal sidin ahli ilmu luar biasa, ilmu fikihnya luar biasa, ilmu tasawufnya luar biasa, ilmu tauhidnya luar biasa pulang. Bahkan ribuan pulang murid misalnya sidin ya kalo, luar biasa. Itu, ya itu kada merasa beisian apa-apa makam napa-napa sidin. Nah, kemuliaan apa masa dicium urang tangannya, diambil berkat awaknya, banyunya, liurnya, ya kalo urang datangan handak bahajat ka lawan sidin sabarataan. Nah, itu napa itu tuh? Sidin kadada maakui beisian nang kakaya itu. Itu dari Allah barataan sidin. Nah, nang kaya itu hebatnya. Mun kita sedikit aja dicium tangan, boh. Ya, lagi-lagi isuk mangah cium tanganku pulang lah ya. Nah, itu. Aku ni tuh lah keturunan apa? Datu penciuman ya. Oh, itu. Hati-hati, hati-hati nih lah. Nah, ini hati-hati. Nah, makanya urang nang itu kan ya kalo urang nang sempurna, ya kalo makamnya itu nang disempurnakan Allah tanya mau begaul lawan urang-urang nang jelek, urang-urang nang penjahat, nang urang-urang nang biasa, urang awam duduk di warung jua sama itu bagus nang kaya itu. Ada tuan guru duduk di warung, masya Allah luar biasa. Maksudnya kan begaul, ada yang ke pasar ya kalo betutukar ya kalo, ada nang apa ngarannya tuan guru tadi inya bakawan mamancokan misalnya. Ya kan kada mamancokan ka warung jablay lagi nya kada. Ada mamancokan ka warung acil kada, mamancokan di rumah ya kalo, pasar macamnya tuh. Nah, setuju bakawal aja dah. Nah, lawan siapapun, siapapun urangnya, pejabat kah inya, pemerintah kah urangnya, urang alim kah, urang soleh kah, urang di bawah pada urang alim kah, tuan guru kah, ustad kah ya kalo, atau urang awam sama sekali kah, tukang bica kah, tukang bintur kah, pokoknya sidin katuju bakawal. Nah, ini urang hebat ini. Hebat padahal kedudukan makam sidin luar biasa tingginya. Cuma ditutupi dengan nang kakaya itu tuh, katawaduan sidin. Nah, luar biasa. Nah, ada nang kaya ini gurunya, sadang sudah kita palihara, kita ambil sidin lah. Nah, itu. Summa yanziluna minhu, kemudian mereka itu turun ya kalo, minhu daripadanya, lima huwa dunahu, bagi sesuatu yang ia itu dunahu di bawahnya. Beturun sama sekali. Nah, mudahan kita dapat nang kaya inilah. Wa qala Sayyidi As-Salih Al-Kiai Ahmad Kusyairi Ibnu Siddiq rahimahullahu ta'ala fi nazmi wasiyatihi, ya kah? Nah, ini telah berkata oleh Sayyidi Salih Al-Kiai Ahmad Kusyairi ngan sidin bin Siddiq rahimahullahu ta'ala fi nazmi wasiyati, pada nazam wasiatnya. Fa iza zananta, apabila engkau menyangka, fala tahqiq annahu laisa bihaqqin, maka jangan engkau bujurakan, ya kalo, jangan engkau percaya, annahu sesungguhnya laisa bihaqqin, ketiadaan ia dengan bujur. Jadi apabila ada sangka hati kita tuh kada baik, jangan sekali-kali dibujurakan. Jangan sekali-kali diyakinakan, ditahkikakan. Itu dibujurakan jangan. Kita ada tak menyangka urang kada baik, ya kalo, kita ada menyangka urang kada baik. Si anu guru tu jar, sidin tu jar, kaya wahini jar pina pamintaan banar di duit jar. Nah, hati kita ada baucap nang itu, jangan dibujurakan. Itu sangka jahat itu. Pinanya jar si anu tu datang kamari ni, paling bapinta-pinta ja. Nah, itu hati kita tuh menyambat urang pina bapinta-pinta, bakal dasar bujur sidin. Bila datang maminta banar sidin, ya kalo. Nah, ini, nah, hati-hati ikam. Nang geretek hati kita tuh, nang itu manyangka jahat itu, ya Allah, itu membawa kepada su'ul khatimah. Ini hati-hati banar ini. Wa kullu man, ya Allah, wa kullu man namma ilaika. Ya, huwa ya fata namma alaika. Dan tiap-tiap orang nang melaporkan, namma itu melaporkan, ilaika kepada engkau. Ya orang itu kepada engkau. Huwa yaitu ya fata, wahai pemuda, namma alaika, melaporkan apa? Melaporkan ka alaika, alaika atas engkau, ya kalo. Nah, itu. Artinya apabila tu urang tuh, ya kalo, melaporakan lawan kita, ya kalo, ya kalo, lawan kita, napa kah nang dilaporakannya, ya kalo. Nah, itu sama inya itu napa? Itu melaporakan keaiban kita jua sama. Misalnya napa? Ujar si siapa ngarannya? Ujar si Karam, guru. Anu tu guru ai, si A tu guru ai. Ah, urangnya kan dasar ka anu guru ai, dasar kada bagus guru ai. Urang tu maling guru ai. Itu iya guru ai. Nah, itu ya kalo, inya tu melaporakan lawan kita. Berarti kita itulah nang ada beisian keaiban itu, ya kalo, madah-madahakan kita dah kaya itu. Nah, supaya sangka baiknya dah. Nazama Ibnu Siddiqin, ya kalo, nah, manazam oleh Ibnu Siddiq, ya kalo, anak Siddiq, minal hadisi, daripada hadis, wa qaulil ajalli, dan perkataan ajal, ya kalo, nang mulia, sallallahu ila, sallallahu apa, sallal ilahu wa sallama ala nabi wal ulama. Bersalawat oleh Tuhan, wa sallama, dan memberi salam, ala nabi, atas nabi, wal ulama, dan ulama. Nah, habis sudahlah pembicaraannya masalah ini. Nah, dua buting lagi lah, tuntung lah. Tuntungan lah sedikit lah. Kitabnya lah. Fahadza, maka bermula ini, ma yassarahullahu ta'ala min jam'ihi ala hadzihil wasiyatil wajizati as-saniyati. Maka bermula ini ma yassarahullah, sesuatu yang memudahkan akan dia oleh Allah Ta'ala, min jam'ihi, daripada mengumpulnya, ala hadzihil wasiyati, atas ini wasiat, al-wajizati, nang napa ngarannya, nang ringkas lah. Wajizah tu nang ringkas. As-saniyati, nang napa ngarannya, nang bagus. Wa as'alullahal azima, dan aku meminta kepada Allah Ta'ala nang maha besar, al-barrar rahima, nang barar rahim, ya kah? Ya, nang berbuat baik, ar-rahim, nang maha pengasih, maha penganyayang, ar-rahim, maha penyayang, al-jawad, nang pemberian, ya, bahasa kita lah, al-karima, ya, al-karim, nang mulia, ayyanfa'a, bahwa memberi manfaat akan kita, ya Allah, memberi manfaat, ya Allah, akan kita, bijami'is sholihin, dengan berkat orang-orang saleh seluruhnya, dengan berkat seluruh orang-orang saleh. Wa yu'ida alaina, dan mudah-mudahan membulikakan alaina, atas kita, min barakatihim, daripada keberkahan mereka, aminakan. Wa yahsyuruna fi zumratihim, dan mudah-mudahan mengumpulkan akan, ya Allah, akan kita, fi zumratihim, di dalam perkumpulan mereka. Yang tahta liwa'in nabi, di bawah bendera Nabi Al-Karim, liwa itu bendera Nabi Al-Karim. Nang mulia, alaihi minallahi ta'ala, atasnya daripada Allah Ta'ala, afdalus salati wa taslim, afdalus salati wa taslim, sepaling afdal salawat dan salam. Wa yanfa'ana, dan mudah-mudahan pula, ayyanfa'ana, napa ngarannya, memberi manfaat, ya Allah, na akan kita, bihadzal kitab, dengan ini kitab, wa yarzuquna, dan napa ngarannya, wa yarzuqana, ya Allah, wa yarzuqana, dan memberi, mudah-mudahan memberi rezeki Allah Ta'ala akan kita, bihi, dengannya, qabulan wa iqbalan, diterima, wa iqbalan, dan menghadap. Wala yaj'alahu alaina hujjatan wala wala wabalan lah. Wa an yaghfiral aqwalal mukhalafata lil af'ali wal af'alil mukhalafata li salihil a'mali wa sa'iril harakat was sakanat wal iradat wal khatarati wan niyati wa, ya kah, itu. Dan pulang mudah-mudahan, itu. Wala yaj'alahu, dan tidak menjadikan, ya Allah, akan dia, alaina, atas kita, akan dia itu, akan ini kitab lah, alaina, atas kita, apa, hujjatan, nang pangarnya alasan, wa wabalan lah. Wa an yaghfira, dan wa an yaghfira lana, dan mudah-mudahan mengampuni, ya Allah, bagi kita, al aqwal, akan segala perkataan, mukhalifatan, nang menyalahi, lil af'ali, bagi segala pekerjaan. Nah, wal af'al al mukhalafah, dan segala pekerjaan al mukhalifata, nang bersalahan, li salihatil a'mali, bagi segala kebaikan-kebaikan amal, wa sa'iral harakat, dan segala, seluruh segala, apa ngarannya, gerak, wal sakanati, dan diam, segala diam, wal iradati, dan segala iradah, itu. Wal khatarat, dan segala, apa ngarannya, bisik hati lah, wan niat, dan segala niat. Wa an yujammila ahwalana, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala, apa ngarannya nih, membagusakan akan keadaan kita. Wa yusliha, dan membagusakan sya'nana, keadaan kita. Wa yastura, dan menutup, ya Allah, mudah-mudahan menutup, ya Allah, auratana, akan aurat, auratina, akan aurat kita, segala keaiban kita. Wa yasrifa, dan memalingkan, anna, daripada kita, kulla su'in, dan anna, daripada kita akan tiap-tiap kejahatan, wa wasfin, dan segala sifat, zamimin, nang, apa ngarannya, nang kada baik, zamim. Wa yahaba lana, dan mudah-mudahan memberikan Allah Ta'ala lana, bagi kita, min kulli khairin, daripada tiap-tiap kebaikan, wa wasfin hamidin karimin, dan sifat nang terpuji, karimin, nang mulia. Wa yudhiqana, dan mudah-mudahan merasakan, ya Allah, akan kita, barada afwihi, akan dingin kemaafan sidin, wa halawata rahmatihi, dan manisnya rahmatnya, wa yunawwira qulubana, dan mudah-mudahan menerangkan Allah qulubana, akan hati kita, hati-hati kita, binuri ma'rifatihi, dengan nur ma'rifatnya. Wa yu'inana, dan mudah-mudahan menulungi Allah Ta'ala akan kita, ala zikrihi, atas menyebutnya, wa husni ibadatihi, dan sebaik-baik ibadahnya, ya kalo, ibadatnya. Wa yusiba lana, dan mudah-mudahan memberikan pahala Allah lana, bagi kita, min fadlihil azim, daripada karunia-Nya yang besar. Wa ahbabana, dan segala kekasih-kekasihnya. Wal muslimin, dan orang muslim, ma'al lutuf, beserta lutuf, ya kah, kasih sayang, al jamil, nang elok, syamil, nang mengandung, lil ajil, bagi dunia, wal ajil, dan akhirat. Amin. Wa sallallahu ala rasulih sayyidina Muhammadin, khatamin nabiyyin wa imamil mursalin, sayyidil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Afdalus salati wa taslim, afdalus salawatillahi adada ma'lumatillahi, kullama dzakarahu dzakirun, wa kullama ghafala, wa kullama, apa itu? Wa kullama saha anhul ghafilun, wa ala jami'il muslimin, wa ala jami'in nabiyyin wal mursalin wa malaikatil muqarrabin wa sairis salihin. Wa subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahil azim, subhana rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, tuntung kitab Minhatul Aqyas fi husni dzanni bin nas, yaitu pada membicarakan masalah husnudzan lawan manusia. Kesimpulannya, kita orang Islam ini pertama jangan sampai jahat sangka lawan orang Islam. Yalah, kepada siapa pun jangan jahat sangka. Cuma waspada hukumnya wajib. Waspada hukumnya wajib, jahat sangka jangan sampai jahat sangka lawan orang lain. Nang kedua, berbaik sangka kepada orang wali, kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada orang wali, dan kepada ulama, serta kepada, apa ngarannya, kepada paguruan kita. Nah, itu kepada, lebih-lebih lawan guru kita sangka baik itu. Nah, itu. Dan nang ketiga, kesimpulannya, jangan ada sampai hati kita itu lebih baik daripada orang lain. Artinya, jangan merasa diri kita itu bersifat ujub, takabur maupun sombong, atau disebut dengan merasa baik daripada orang lain. Nah, itu aja tuh nang kawa disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya sabarataan.